Pat peugah teumpat kok Sabang nyang hayeue. Gai no, Bang. Nyan hana meuhi teumpat kok, lagèe lam gampông ha. Tapi dari map jih sinoe keunong sang, ya, jaga lah nak. Oke, rakan, jadi nyoe kamoe di Sabang, pihak kok teumpat kok jih memang unik that. Dalam lorong tatamong. Jadi awak droe meusti jak u Sabang meukoh ôk nyang sensasi beda. Jeuet jak keunoe. Alamat jih eunteuk na di map, di Google. Sensasi jih beda that, oh. Di rumoh, tapi dalam rumoh jih na teumpat koh ôk, pemandangan jih kok beda. Oke. Assalamualaikum. Kiban, apa haba? Haba gèt, Bang. Ma, beres that teumpat. Ya. Agak that teumpat. Nyoe pemandangan likot. Nyoe langsung pemandangan likot, Bang. Pakon peugah teumpat koh ôk sinoe? Lôn peugah teumpat koh ôk sinoe, Bang, phon that nyoe agak beda bacut dari ureueng laén lah. Lôn na kubloe view dari sinoe deuh langsung bak Teluk Sabang. Ma, beres that. Ya. Nyoe sensasi that. Nyoe memang hayeue. Ka jih lôn deungoe-deungoe bak ureueng di Sabang na teumpat koh ôk nyang unik bah kan. Beres, beres, beres. Jeuet. Nyoe takoh ôk lé, ya. Jeuet, Bang. Nyan baru ta enjoy. Oke, Bang. Oke, oke. Ya. Oh, di Yeah House Studio di Sabang. Tempat memang beres, nyaman. Thank you.